Beyazıt'a öyle pustu ki hakikat içine yalan, masumiyet içine gaflet bulanmıştır. Karamanoğlu Osmanoğlu'na töre için sancak açtı deniler. Devletin selameti için ne gerekiyorsa o yapılır. Savaş çok yakın Pedri. Ayırt etmek ise yalnız adaletin kılıcıyla mümkün. Şimdi siz deyin bana. İsyan eden şehzadenin akıbeti nedir? Tez vakitte bulup payitahta getirmenizi isterim. Şimdi sıra Karamanoğlu İbrahim'de. Post giyenin vay haline. Seni boğarım Şahabettin. Ya Hulusi! Ya Hulusi! Seni kubbe altına çeksin Doğan'a. Dileğine cellat olmasını da bilir. 23 Oğuz Bey'ine haber salına. Ya sen Beyazıt'ın kellesini alırsın ya da Mehmet senin devletini. Türkiye kırdırmayalım derken O Pedri denen kafir ölmeden bana huzur yok. Sana kayanların son görmek isteyeceği şey benim yüzüm olacak Şülya. Kurtlar sürüye girer. Hünkârımız Şehzademiz Beyazıt'ı emreder. ben Fılat ve Beş. Sancağından ayrılmıştır. yüzümü kara çıkarmayasın ha. Bir iş çeviriyor arkamızdan. Osmanlı dileğine kardeş olmasını bildiği gibi Pontus'ta saklı bir emanet vardır. Altında kalacak olanlar düşünsün. sultanımız şehzadeye mi kıysın? Devletin hükmüne herkes boyun eğecektir. Beyazıt tökezlerse Mustafa'm şahlanır. Asırlara vakıf olup tüm Hristiyan alemine hükmetmek var. Sen nereden biliyorsun? Bir daha konağıma destursuz girer isen Kazan kaynamamalı. Gözlerinde olmaz işlere kalkmanın bakışları var. Şehzade Beyazıt ulul emre itaatsizlik ederek masumiyetine sultanın da inanması lazım. Sultan Mehmet Han'ın kararı kat'idir.